Dimapur pen kevangbom Langboi Busti Tiniali under Dillai along pen ihum Dimapur pen kevangbom scooty along pen ke-ongdung rake ahormu keneplo. Bangso kelang chari along kejapon John Das OPS, SDPO Bokajan, Assistant OC Dillai PS, SI UB Lutfor Rahman, Dillai PS staff, C20 CRPF camp Bokajan lapente APRG staff atum cherap chetudun. Lapen kenep thulong rake ahormu pangrumpet pen Yaba tablets 1.7 kg lapen 17,200 tablet longpon. Kachingnang chek scooty registration number NL07R6723. Lapen kenep long chek abangphu amen lapuson helo Kihugla Hukia, arta ningkan 25, apo amen Hukia, lapente Rangri Rong lake Middle Colony, Corona Bazar, Dimapur. Rong Agora pen birta pangdap pon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.